Selamat datang lagi di channel Gonteng EW Fishing. Wih, channel lumut, kecengan. Oh, wis ganti. Ganti kepiren, tik bini kue. Oh, iku ya. Jar kuda mutut bae, santai slow. Oke ya bro, jika kalian suka dengan video-video channel Gonteng EW Fishing, jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Assalamualaikum bro, ketemu lagi bro di channel Gonteng EW Fishing. Mancing lagi kita bro di sungai, kita mau cari ikan rici apa porci, goreng kulit dari beragam porci ya. Bukannya pakai roti Sari roti sama campur tempe, semoga belum nyaplok pakai. Lumayan kena buka puasa pengupahan kucing. Jadi bro, gimana keseruan mancing kali ini? Jangan lupa subscribe, like, share, and comment jika kalian suka dengan video Gonteng EW Fishing. Oke ya, ikuti terus mancing kali ini. Oh, ada ikan dari India nih. No, ada titik putihnya di tengah-tengahnya. Namanya ikan apa kalau di tempat kalian nih? Udang bro, banyak udang. Ikan apa itu, susu menik. Ini ada keong mas. Dimakan terus bro, tapi nggak mau jelelap masuk ke dalam, masuk ke dalam. Nggak tahu ini ikan apa. Nalin di angel kena nih parah ya. Jelelap kalau bukan ya gede kena itu. Nyatu kita mau dibawa masuk umpannya. Oke, yang terjadi ini ikan wader cuman yang sekitil-kutil, jadi cangkem merah muat nang kail. Operasi disit cangkemnya nambah kali ya, langsung betul lumayan. Bandung
coy, dapat lagi monster banjeng. Hotel, kandangnya motel. Mas Bul, ikan saya kabur. Ternyata belum bang, tempat ikannya. Kabur, udah main banyak tadi.